Maka jih, kiban tapeugah. Ka teulalu bangai that-that, tantang ka beutôi uroe nyan. Aleuem tateupeue deungon nanggroe, tateubiet lam uteuen. Kiban tapeugah teuma, ka lagèe nyoe keuheundak Allah, man pakat keulayi. Nyang jalan nyang terbaik berarti nyang peujuangan nyoe, ha, hanjeuet tatuwoe cit, meunyoe balong lagèe nyang pendapat. Pendapat Pak Gurèe, ya. Pendapat Pak Gurèe berarti, meunyoe balong berarti sikhai mantong udép, mantong siap. Pulang ka ramè lagèe meunoe. Oh, ya. Kenapa? Okey. Merapat, merapat laju, yo. Get, get. Okey. Bentuk mi laju. Meunyoe hana lé pertanyaan. Get, get. Itu tak ada, itu kuah numpuk. Itu tak ada. Okey. 60 nyan. Nyang keudeh na awak idola keu Teungku Agam. Okey. Kan? Teungku Raja Muda, gimana? Ka na pertanyaan? Silakan, Teungku Raja Muda. Nyoe tang ka iplueng laén, nyan kan peugah haba si hai ngon rakan si kan, ka telepon nyoe kan. Meunoe sagai pertanyaan lôn kepada Yang Mulia Gurèe geutanyoe, Teungku Agam Ataullah atau Teungku Fadlun kan. Ya. Tateupeue saban-saban kan, ureueng tanyoe nyang ka i luwa nanggroe, tapeugah ju peue Malaya, peue Australia, atau Belanda, kan cukup ramé. Nyan na kheueh geujak ngon suaka politik, lôn teupeue silapeh. Teuma ureueng nyan, Teungku Fadlun, peue mang hana geuteupeue ureueng nyan jak ngon darah syuhada, Yang Mulia? Hai meunoe hana geuteupeue geujak ngon darah syuhada. Hai ladôm leueu kan hana meuaktif sapeue, hana geupeusaho keukayaan sagai. Ha, bloe lampôh sawét keunoe. Ha, segala bagoe lah. Sedangkan awaknyan meunyoe geujak keu pribadi hom lah, walaupun awaknyan bansa Aceh kan. Nyan. Peue ureueng nyan hana aktif lé lam bideueng-bideueng nyoe. Sedangkan ureueng nyan udép lam nanggroe merdeka makmu. Kiban pandangan droeneuh lôn terhadap ureueng-ureueng nyang mang hana geupeureumeulé keu bansa Aceh nyoe. Lagèe nyan, Teungku Fadlun, pertanyaan, terima kasih. Hai, nyan sabe na tabahai kan. Kadang tanyoe bèk takheun keu pribadi ureueng. Nyang teungoh tapeugah peujuangan mantong, ipeugah geutanyoe peusalah ureueng ipeugah. Sabab hana iteungoh-deungoh haba kadang nyang peugah-peugah lagèe nyan. Tapi lôn yakin dan percaya, setiap haba nyang tapeugah keubeunaran teuntang keumeurdekaan Aceh, na peuet boh keulompok nyang hana seunang ideungoe. Phon keulompok peunjajah, di miyueb jih cuak. Di miyueb cuak na ukheun ureueng oportunis. Keuturonan nyang kon keuturonan Aceh. Oportunis, nyang mita peunakue u Aceh. Nyan jih hana galak nyang tapeugah meurdehka tanyoe. Dan nyang keulompok nyang keuneulheueh, nyang keulompok kangkang lueng keunan. Meunyoe watèe jaya GAM, GAM ipeugah droe, meunyoe watèe ka leumoh GAM ipeugah FPI droe, nyan na, jih hana galak geutanyoe. Nyan deuh jih, ujong-ujong jih peue ikheun. Na uroe nyoe ipeugah propaganda, lôn bèk salah lôn, malam baroe lôn iteunak aku. Nan jih si Sonandi Abdul, Teungku lom ipeugah droe. Padahai lôn tracking, tracking arti jih lôn mita. Ka intelijen jih, BIN. Awak sipa-i bajèe kuréng lah. Aneuk buah BIN cit, beukah PJ di Aceh lagi. Awak drop-drop ureueng woe Libya jameun. Bah ipeugah phon lôn ureueng keureubeuen, lôn nyoe, lôn jih, wak kamoe hana meutem lé, jak peusalah ureueng di gampông, jak peusalah ureueng nanggroe, jak peupeucah beulah nanggroe. Padahai ujong-ujong jih ka ipa-i. Cuma jih bahasa Aceh. Man, Peue meutuléh bak talai keudeh, Aceh atau BIN. Dari haba jih mantong ka jeuet takalon, dari di typing maksud jih. Waduh, peusalah gob nyang beutôi sidroe, nyan peuet boh keulompok bunoe. Keulompok nyang keuneulheueh lom lôn peugah na limong boh. Toke sabé. Toke sabé na galak Aceh merdeka. Sabab han jeuet peubloe sabé, Aceh han jeuet keureuja saban ngon peunjajah untuk ipoh generasi muda Aceh. Teuma tujuan sipa-i, lheueh dipeugét peunelitian awaknyan, sigohlom lôn jaweueb ata droeneuh tanyong bunoe lé Teungku Arman. Jadi, di awak sipa-i nyoe, mulai dari jameun Portugis, ka meureutôh thon di Aceh nyan hana piôh-piôh prang. Sedangkan umu ureuëng cit paleng teuga 70 thon. Pakon meureutôh thon mantong prang di Aceh. Berarti berketurunan geutanyoe kan? Cara diseumiké sipa-i nyoe kiban cara tapoh saboh generasi bék lé na prang di Aceh. Maka dipeubloelah sabe-sabe. Maka toke sabe-sabe di Aceh nyan dikeureuja sama ngon sipa-i untuk dipoh generasi. Tujuan nyak putôh saboh generasi geutanyoe, bék lé tamuprang jih. Hai meunyoe ka seudeh aneuk muda. Meunyoe ka pungo aneuk muda. Ka ipiep meutrok bak lém teubatu meunyoe hana nyata nyan. Ka candu lah. Ka keucanduan nyan. Berarti kan dipeuputôh prang di Aceh deungon cara dipoh generasi. Nyoe hana soe peugét kajian ata nyan Teungku. Maka lôn kan walaupun lôn peugah haba, nyang typing lôn baca mandum mandum. Nyan meureukam bak laptop lôn. Mandum meureukam. Soe nyang teunak lôn, pajan teunak, tanggal padum. Nah, kalau lôn watée lôn peugah haba kan tanggal-tanggal muphom buet. Tapi lôn na lôn jaga leumo na jaga kubu. Ha, lôn jaga nyang teunak lôn. Sabab keupeue lôn Aceh merdeka meunyoe ma pih teunak igoe. Hana peureulée Aceh merdeka meunyoe ma lôn teunak igoe. Sabab nyang lôn peugah nyoe hana lôn teunak magoe lôn. Tapi meunyoe sigoe teunak, nyan 1000 goe kuteunak jih. Sabab hana iduek teunak bak bijéh lamiet jih. Lôn gohlom pernah lôn deungoe lamiet jih teunak ureuëng po rumoh. Gohlom pernah lôn deungoe peugawée camat, peugawée bupati, peugawée gubunur di Aceh nyan dum meuribée peugawée, iteunak Presiden Soeharto atau Presiden Soekarno atau Presiden Jawa kan. Ngon nan dong na, nyeunang ya kujok péng-péng jih. Kujok euro. Meunan lah kira-kira. Hana Teungku. Ilôn meunyoe meukeue jiteunak gob meuhang kutak jih bani cai lôn. Ma nyan ureuëng peulahé u donya nyoe memang mandum karena Allah. Meuhana ma ngon yah pane lahé tanyoe. Karena cinta ureuëng cit tanyoe, yah geutanyoe lahé geutanyoe kan. Meunyoe ma jiteunak lé gob. Keupeue keu lôn Aceh merdeka nyan? Nyang tapeugah nyoe hak geutanyoe, hana tapeugah hak gob. Tapi teunak ma teuh lé gob. Tujuan jih teunak geutanyoe dipeurhot seumangat geutanyoe, tapi hana rhot seumangat geutanyoe. Meunyoe toh kutak beu putôh takue, mai tak lôn. Dan wajéb meunyoe geutanyoe ka tajamaah uroe nyoe. Watée teunak lôn wajéb bela awak droen. Meunyoe hana neubela, kuteunak droen teuh. Lôn lagée nyan cit meunyoe teunak droe wajéb bela, nyan geukheun satu keusatuan geutanyoe. Pakon sipa-i beuhe mé budé u Aceh, watée tatimbak ngon jih timbak geutanyoe lom, karena dibela ngon jih kan. Nyan nyang hana meuhuköm ngon huköm Tuhan, ngon huköm po meuhuköm, tapi ibela ngon jih. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe hana geubela ngon lé, meukeue tatrom muka. Peugah droe Aceh merdeka watée teunak lôn neuiem droe, teunak ma droe lom. Wajéb bela geutanyoe. Maka tabiat bansa Aceh nyan phon amanah dan amanah. Oh, peue meuteumé lé. Jadi tabiat bansa Aceh uroe nyoe ka dirusak di penjajah. Phon ureuëng Aceh nyan amanah, fatanah, sidik dan tablig di dalam Islam. Beuhe ureuëng Aceh nyan bak geupeujak fisabilillah jihad dan syahid. Geutem maté bak geubela keupeuntengan Allah, huköm Allah. Keulhée disiplin, geupeuet seutia, teuma seutia geutanyoe. Contoh seutia ureuëng Aceh beuh, neujak u Medan. Neujak andapa droeneuh bak trotoar ikheun bak binéh jalan. Ya. Rubah ureuëng sidroe ngon tangen. Aduh, ma eu ka rubah lom. Droeneuh neubalek neudeungoe umat awak geutanyoe. Meunan keuh seutia bansa Aceh. Ngon bahasa Aceh, karena rubah hai. Aduh, ma, ka beusupek aki ku tangen padeh nyoe. Tapeudeuwang geutanyoe. Meunan keuh Aceh seutia. Tapi na uroe nyoe hana lé Teungku, ka dirusak lé penjajah. Dirusak kesetiaan bansa Aceh, dirusak akhlak ureuëng Aceh, dirusak agama, dirusak mandum. Karena penjajah nyan bansa perusak. Destroyed of the colonialism, itu malah. Jadi, peukara ureuëng Aceh nyang ijak ngon darah bansa Aceh hana jimeuseutia lé ngon peujuangan. Berarti jih nyang ka geukeutok lé Allah, ka itamong dalam surah Al-Baqarah ayat ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun alim. Keutika mata jih, até jih, keupinyueng jih ka geugunci lé Allah, jih akan geubri azab lé Allah. Nyang ka tapeujok bak Allah mantong. Bék tapeugah lé keupeue. Bah, kadang jih jeuet ngon lampôh sawét, ngon lampôh kupi meutamong lam syeuruga. Walaupun ijak ngon darah bansa Aceh. Nyoe lôn hana peugah lé. Ha, sabab ureueng peureulèe keusadaran bansa Aceh teuh. Ilôn secara pribadi lagèe geupeugah lé Teungku Zainuddin meunoe. Ha, sidroe geutem meujuang. Peulom ka ramé kan. Jadi lagèe nyan Teungku. Le cit Malaya, Bangka Kaya hana lé beujuang. Watèe jak baroe jih, i Meulangu kali. Lam kelapa sawit lé ini mudép. Mangkana keudè ka kaya, watèe musém mulod, isi mulod, rubah leumom 20 boh. Nyan diundang awak KBRI, awak sipa-i, duta-duta besar, ipeuduek bak kursi meusalop lom. Hana tinggai, iplueng i Aceh gara-gara jih. Tapi ya bimpeuen nyan lom. Man pat peuduek utak ureueng tanyoe. Óh lheueh nyan peugöt majlis taklim. Rata meunasah. Na peugöt meunasah lé di Malaya. Nyoe bai deungoe lé awak Malaya. Janggut ka putéh, ka tuha. Sidroe maté ureueng di Palestin, kon hana daya tham daya. Peusapat péng. Kutok Palestin, peunjajah, tapi hantom kutok sipa-i. Hantom dikirém péng u Aceh. Nyan ka tabiat jih, kadang cit bijèh-bijèh lanang jameun ka trok u gampông lé. Kana bèk neukira di Aceh nyan mandum ureueng bijèh kon. Teupeue bijèh lanang, baca sejarah. Dan na daerah bèk lôn kheun hana göt. Sabab lôn ureueng baca, ureueng baca lôn, lôn baca. Siuroe nyang hana lôn baca dua bloh koran internasional nyang hana teungeut ulèe. Lheueh suboh lôn baca. Ha, watèe keureuja, keureuja deh, sabab bèk deuh deuh. Dan baca. Maka geupeugah lé Allah, yue baca bak Muhammad, "Iqra bil," ya. Kan surat phôn kan Iqra. Baca deh. I Aceh nyan le that bijèh lanang uroe nyoe. Bijèh lanang nyan ata bijèh-bijèh geupuwoe lé jameun Sultan Iskandar Muda uroe nyoe. Lami geupeumeurdeka tapi di raja geutanyoe. Tapi uroe nyoe ka trok gampông droe kadang, ka trok ka Aceh deuh lagèe nyan. Tanyoe hana peureulèe tapeudupat nyan. Nyang tapeudupat uroe nyoe nyang tem deungoe mantong. Sabab Nabi pih watèe geumè Islam uroe jih, dari abah keu abah, dari keupinyueng keu keupinyueng, geusam lom. Insya Allah, meunan cit Teungku Hasan. Allahumma ghfir lahu. Meuluasan kubu. Hah? Ka syahid geuh. Walaupun hana teupeue kiban meuninggai geuh nyan. 10 uroe koma geuh, dalam keadaan koma, ka ijok warga negara Indonesia. Uroe nyoe ijok teungoh ka abéh umu geuh. Hanjeuet teurimong kan. Ya Zainal Abidin. 3 Juni 2010 meuninggai kan. Lagèe nyan cit geusah. Uroe nyoe mandum meusaboh donya jiteupeue Aceh merdeka. Pakon? Karena mandum ureueng Aceh nyang jak ateueh nan Suhakam meusaboh donya jiteurimong ureueng Aceh. Teutapi lheueh dijak ngon darah bansa Aceh tuwoe keu peujuangan. Beutôi-beutôi nyang jitamong dalam ayat bunoe. Ayat nyang geukeutok lé Allah nah. Bak meunan ni, bak Allah bri keuadilan mantong. Bak geupeuazeueb lé Allah mantong. Dak pi peue kaya-kaya teubatai nyan. Meucina kaya mantong nyang meutriliun péng. Sakét ulèe, cuman na Cina kaya na meuseureutoh hektar lampôh sawét ka jak peubangga-bangga droe. Peue na jak mé lampôh sawét lam uruek singoh. Saban cit. Meunyoe kaya lhèe lapéh kaphan kan. Pajoh bu saboh pingan cit kan. Tanyoe simple cara, beuhebat that soe, jaroe soe paleng kaya di donya nyoe. Ipajoh bu saboh pingan. Isôk sibatu kan, kan lhèe boh sipasang cit isôk sibatu. Luweue dalam kan, kan tujoh boh isôk. Saboh cit kan. Cuma merek awaknyan kadang Dolce Gabbana isôk, DC. Atau Boss. Atau meuseu Louis Vuitton. Yang penting geutanyoe nyoe hana hireuen teuh dan bèk gundah, bèk geulisah di dalam peujuangan. Teutap tamat deungon peurintah Allah, kon peurintah manusia. Nyang ureueng nyang deungoe peurintah Soekarno uroe nyoe nyang ka mutau ya, ijak ka singèt. Na nyang karab maté, na di pajoh bu lakèe bu ka jawai, peubloe darah laju. Di pajoh bu pat leuka leuka. Hai, teuh bu lôn, padahai di gerak jaroe mantong. Man bèk lôn peugah soe ureueng. Jadi, lôn longke mo. Bai deungoe lé cuak, lé ajudan ureueng sampéng jih. Meunan lé, teutap semangat dari sikok. Kiban kakek Sugiono. Password laju ilèe kakek Sugiono. Silakan kakek Sugiono. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia kafé Pancasila laknatillah, nyang poh bansa Aceh, nyang rampok bumoe Aceh, hasil bumoe Aceh, dan nyang peumati ulama Aceh, nyang siksa ulama Aceh. Oh, nan ka sah kan? Ha. Jadi, Syukur alhamdulillah, karena awakku iki wong Jawa, ya kan? Jawa Bukit Agu, Patok Pitu. Walhamdulillah sekali, wis dikasih kesempatan naik neng kene untuk ngomong karo Teungku Burak dan Teungku Fadlun, luar biasa. Syukur alhamdulillah, apa yang disampaikan sangat luar biasa sekali. Termasuk lôn tertarik bunoe tentang masalah antisipasi was-was tentang gejolak perang dunia lhèe. Ya, jadi sampai disampaikan beukiban persiapan geutanyoe, sementara tanyoe dikelilingi oleh lautan samudra dan Selat Malaka, dan tateupeue nyan setiap detik dan jeuem dilintasi kapai-kapai luwa nanggroe. Sebagai bukti takalon watèe tajak di Sabang, tadong sinan baik di Balohan tadong, di Ujong Seukè atau di Ujong Kareueng, tanoh Anoe Itam, sideuh ju takalon, di Ie Meulé sideuh takalon. Per jeuem, per siteungoh jeuem lewat kapai sangat luar biasa inan Sabang. Kapai bermacam-macam bendera. Ya, tetapi namun karena tanyoe Aceh nyoe udeb dalam jajahan kolonial, jadi hana dipeumaju geutanyoe. Seandai jih dipeumaju bèk jiôh that seubatas awaknyan idong mantong di Israh Ahad dipeuleupiek meusén, istilah jih dipeubloe ie putéh keu awaknyan, mungkin sangat terbantu ureueng-ureueng geutanyoe, baik di segi ekonomi jeuet geumeukat, boh-boh piôh, ranup mamèh, meunan ilèe takheun keureupuk jengek, ya kan? Boh manok teuruboh, ya kan? Bakwan, peyek, ya, mungkin sangat terbantu. Tetapi awaknyan hana piké keunan. Nah, nyang awaknyan piké, ureueng Aceh nyan bah meunan keudeh udeb, kiban cara bèk tapeumaju. Meunyoe tapeumaju ureueng Aceh carông, tu ureueng Aceh nyoe ka dilawan geutanyoe. Tapi Allah Subhanahu wa Taala sayang keu bansa Aceh, deungon bacut-bacut Allah geubri rahmat dan hidayah keu ureueng tanyoe. Alhamdulillah, sangat luar biasa. Pat mantong ureueng tanyoe baik na di dalam atau di luwa nanggroe, cukup luar biasa ka carông. Ya, termasuk salah saboh nyang tanyoe kalon, nyang selalu hadir sebagai gurèe pendidikan geutanyoe, yaitu Teungku Fadlun, nyang sangat luar biasa, nyang tanyoe kheun Teungku Agam Athaullah, ya, kan? Sangat luar biasa. Yang namun, apa yang beliau sampaikan nyoe sangat bertentangan dengan ureueng nyang ikot kolonial, termasuk ureueng geutanyoe nyang na inoe duek peukong ngon partai, ngon partai nyang geuh nyan udeb-udeb dan nyang laén, ya kan? Dan termasuk badan-badan pengawasan sendiri. Memang su'um geulinyueng watèe deungoe beliau peugah pakon, karena ka geupeuhah sesuatu yang ditutupi beureukat lé awaknyan nyang hanjeuet disampaikan bak kampus, bak dayah, atau bak rumoh sikula, atau bak sesuatu yang pertemuan-pertemuan yang khusus peue keu, bak meuseujid, bak khutbah Jumat, memang hanjeuet sampaikan hal-hal lagèe nyan. Jadi, sangat mengganggu awak-awak nyan. Yang namun, dengan hadir beliau, diakui tidak diakui, secara pecundang, hana berani tampil lam rum, beserta lagèe gob, deuh ju tamong, ya kan, deungoe secara fakta, tapi di ateueh rata-rata, lôn kalon secara pribadi lôn, sebatas kemampuan lôn nyang lôn miliki, lôn kalon penonton rot keuh aneh-aneh. Meuseu penonton rot keuh nyoe lôn kon contoh cara, lôn peugah supaya ureueng droeneuh teupeue, kan? 206, kan kah? Nyoe rot likot bahkan 307. Nyoe soe? Ya, ada apa? Cuma bèk tapeureumeun bah meunan. Mungkin deungon nyan ka terlalu geuhujat Teungku Agam Athaullah berlebihan, mungkin ka malèe, jadi han geujeuet nonton rot keuh lé, takot tanda akun geuh. Jadi geuék lah akun rot, cara rot likot, walaupun akun rot likot, 'oh tacék email iteubiet. Rupanya ureueng nyan ureueng nyang pernah teunak-teunak Teungku Agam. Nah, jadi mungkin di beliau nyoe bah geudeungoe likot, geukhém atau bah malèe keudroe geuh meunan. Jadi ngat geuteupeue, ho jeuet jiteupeue si GAM batée nyoe. Soe jih individu nyan hana tapeureulée tanyoe. Nyang namun, setiap manusia nyoe asai tatem beulajar, hana istilah tanyoe bangai. Bukti jih aneuk geutanyoe ban lahé, na tajok peundidikan, na tajok babeuet, bukti jih ituri teuh huruf sigala macam. Jeuet imubaca, jeuet ideubeut, jeuet iseumayang. Banmandum nyan beurikot peundidikan bak tatem beulajar. Jadi, ojoh panyang-panyang sek aku ngomong saiki wong laén ora dapat singoh cek neng kene neng rum, awak wis bak kei langsung wong laén dulu lah. Ya, singoh api-api dua lah, yo. Yo, Mas, yo. Salam karo aku iki wong Jawa, Lhoksukon, Cot Girik patok, Cot Girik, ya, Bukit Agu, patok pitu, yo, Mas, yo. Ayo nggih, Mas. Assalamualaikum, suwun. Nggih. Nggih. Dok, oke, belum. Kiban Syuhada, baca password lé ngon Ediansyah. Silakan. Ediansyah baca password lé. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Bandum, salam sejahtera. Ureueng droeneuh nyang na di luwa. Indonesia, Jawa, Pancasila, musyrikin laknatillah, nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh, dan nyang poh keuluwarga lôn, syedara lôn, bri apam mai keudeh. Ya. Okey, Teungku Ediansyah, lagèe nyan keu password, silakan. Ka lheueh lôn kheun kan? Kheun, kheun. Meunoe toh kheun meunoe. Lôn, lôn, lôn. Oh, Syuhada keudroe maju, lanjut. Password Syuhada. Syuhada? Neukheun password. Neukheun password Syuhada. Silakan. Ah, password lôn na. Ha. Tanyoe lôn lakèe meu'ah meunoe, tapi lôn baru-baru lôn ikot ureueng droeneuh kan. Tapi hana lôn teupeue lom password jih, kiban maksud ureueng droeneuh. Okey, jeuet. Neuikuti boh. Indonesia Pancasila, silakan. Indonesia Pancasila laknatullah keuh na. Ulang, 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 ulang. Neuseutôt maka jih. Jeuet, jeuet, jeuet. Watèe keunoe lom, teutap neubaca tu. Ha, nyoe tiga keunoe boh. Indonesia kafir laknatullah. Indonesia kafir laknatullah. Penjajah haram jadah. Penjajah haram jadah. Nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh. Nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh. Beserta antek-antek jih beuditak lé Belanda. Seperti antek-antek jih beudisamak dengan berkat doa syuhada beuitak lé Belanda. Okey, good. Terima kasih. Nah, lanjut. Puna pertanyaan, adoe-adoe. Ediansyah, puna pertanyaan, keu Teungku Agam, Pak Na, silakan. Jroh. Salam takzim, salam mulia kepada syedara lôn banmandum, semoga geutanyoe beusehat sabe geubri po teu Allah. Amin. Allahumma ya daimal fardhi alal bariyah, ya sahibal mawahibis saniyah, ighfir lana ya dzal ula fi hadhil atiyah. Teurimong geunaséh keupada Teungku Agam nyang ka geubri seumangat keupada bansa Aceh, seumoga geutanyoe beuna jiwa korsa keubeursamaan geutanyoe mandum untuk lawan peunjajah Indonesia Pancasila musyrikin nyan. Dan uroe nyoe pih geutanyoe ka takalon ubena antek-antek peunjajah nyang na di Aceh uroe ka ipeugöt bisnis di Aceh. Ubak dipoh ateueh lé awaknyan lom, didrop lom geutanyoe, dimé beugantôi lakée péng lom bak geutanyoe na dipeukurong huköm, nyan ban buet peunjajah uroe nyoe. Teuma lôn peureulée kuteumanyong bak Teungku Agam uroe nyoe, meunoe Teungku Agam. Kareuna geutanyoe na, nyoe lôn seucara pribadi kutanyong, geutanyoe na hubungan historis deungon Timor Timur uroe nyoe. Awaknyan ka merdeka. Peu kheueh jeuet geutanyoe tameusidih lagée droe Teungku Agam mungken na neumeuturi ngon awaknyan awai-awai. Peue jeuet keu talakée keureuja sama bak awaknyan untuk talakée bantu droe teuh supaya awaknyan beuitem lobi neugara-neugara luwa untuk beudibantu geutanyoe untuk peumeurdeka geutanyoe. Nyang phon geutanyoe akan tapeugah kompensasi keupada awaknyan ataupun ureuëng-ureuëng kaya i nanggroe awaknyan keu jih. Nyang phon-phon that tajok meuseujih teuntang peungobaran minyeuk ataupun offshore keu awaknyan meuseujih. Nyang keudua tajok pulo di Aceh saboh hanjeuet keu awaknyan. Na ibantu geutanyoe ilôn hai kudok lé di peunjajah nyoe nyang mulia. Ono keumantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nyan langsung Teungku Agam. Brat pertanyaan jih. Oke. Göt, alhamdulillah, kurus seumangat keu Teungku Ardiansyah, saleuem lé keu rakan-rakan nyang barô trok, nyang ulôn peumulia ureuëng droeneuh. Hai nyoe kan diskusi, diskusi nyoe kan keuputusan. Peukara ateueh nan aspirasi, inspirasi, antara inspirasi dengan aspirasi kan beda kan. Jadi geutanyoe pih watée tabi penjelasan nyoe, bék seakan-akan nyoe keuputusan kan, karena keuputusan bansa Aceh nyan diduek biasa jih bak keuputusan ulama, ulama teuh, ulama warisatul anbiya, ulama negara Islam Aceh. Kon ulama nyang uroe nyoe UDA, MPU, MUNA nyang lilik Lubuk Jawa nyan kon ulama, ipeubloe nan ulama, awak nyan kon ulama, nyoe kon lôn. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh ka na akui nyan teuseurah bak droeneuh kan. Maka teugantung iéleumé tanyoe uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe geutanyoe watée tadiskusi lagée nyoe, nyoe kan beujeuet keu teumpat edukasi. Nyoe kan seperti lagée tatamong lam rumoh sikula geutanyoe. Lagée taduek di meunasah. Meunasah nyan kan bahasa Arab. Madrasah, guru Aceh, hôi meunasah aju. Meunasah arti jih sikula. Jadi meunyoe ka tajak meunasah nyan saban lagée taduek lam rumoh sikula. Nyoe saban cit, cuma di alam maya kan. Arti jih melalui kecanggihan telekomunikasi berdasarkan satelit kan. Jadi, peue nyang geutanyong lé Teungku Ardiansyah, sampéng uroe nyoe tanyoe na hubungan. Cuman komitmen-komitmen nyan biasa jih, nyan ka hana peureulée tapeugah inoe. Pasti insya Allah kon cuma deungon Timor Leste, ngon nanggroe nyang berkuasa di dunia pih payah tapeugah wajéb. Karena pakon, ketika tapeugét audiensi diplomasi, peu kheueh dalam bentuk bilateral atau multilateral, nyoe mamandum teugantung nilai tawar geutanyoe. Lagée droeneuh Teungku Ardiansyah, pakon peurumoh droeneuh ureuëng sampéng rumoh meuteumé. Pakon sidroe aneuk ureuëng meuteumé inong i Amerika. Neuteupeue pakon? Karena jih tinggai di Amerika, walaupun jih awak Aceh. Pakon sidroe ureuëng sabai tanyoe jodoh nyan kon jiôh, jodoh nyan ureuëng toe. Nah, bèk salah. Nyoe meusti nyoe peumahaman iéleumé kan. Wah, hana patéh. Ilôn kujak sikula u Amerika, inong ku teutap i Aceh, karena geupeujodoh. Sah-sah mantong kan? Bèk talawan saban ureuëng Aceh rata-rata rab 75 persen ureuëng Aceh jameun geupeujodoh tanyoe. Sabab ureuëng syiek geutanyoe han geutem aneuk geuh meukawen ngon ureuëng hana jeulaih keuturonan. Nah, jadi menyangkut dengan hubungan bilateral, watée tapeugét ngon nanggroe-nanggroe nyang ka diakui dunia, anggota PBB, nyoe bagian daripada strategi perjuangan diplomasi. Dan nyoe saboh keuwajiban bagi para diplomat-diplomat Aceh untuk geupeujak ata nyan. Sedangkan di dalam, saboh keuwajiban bansa Aceh di dalam peujiôh droe ngon antek-antek peunjajah, ngon agenda-agenda peunjajah teumasok pilkada. Nyan kon ata geutanyoe, ata gob. Sabab awak keulompok lumboi sa lumboi dua nyan pih hana meunang siapa nyan. Hai lagée ureuëng EU. Ureuëng EU pane meunang, ibi dua boh geu-ék, dua boh geutreun. Nyang U nyan kan teutap ata ureuëng po. Nyang U nyang geutak U idéh meupadum boh mu nyan kan teutap ata ureuëng po U. Nyang meunang nyang geu-ék bunoe dua boh, geutreun dua boh. Alah na ikheun lé ureuëng po U, ai, neuék mantong, hana neutreun pih juga neuék deh ikheun. Tapi, kamoe, awak ikot pilkada, nyan lagée ureuëng tumpah EU je. Nyang 5 thon jih deuk hana lé. Cuman, nyang ki jaga-jaga antara idrop ngon hana idrop saja. Sabab setiap ka jeuet keu lamiet Jawa, keu lamiet peunjajah, nyan siblah gaki ka lam peunjara jih. Cuman tinggai ditarék peue itamong saboh treuk. Kamoe nyang peunjara ka toe. Sabab pakon? Meunyoe peunjara seucara batin teuh itauku. Kadang gaji gubunur lôn teupeue, lôn teupeue lôn, 5 juta 800 gaji pokok. Tunjangan 23 juta. Padum, 23 juta tambah 25 juta sekian. Berarti sekitar 31 juta kan. Pakiban cara jih ék moto mewah, ka kaya raya, péng meumiliar-miliar, dan watée ék nyan harôh ipeuteubiet modal meureutoh miliar. Meunyoe kon na reuncana jak ceumeucue mandum inan. Beutôi kan? Jadi, ketika ureuëng ka toe ngon peunjabat sibahi, ka iduek bak jabatan peunyelenggara nanggroe sibahi nyan, nyan mandum ka jeuet keu pencuri. Nyoe kheun lôn. Cuma kan hana takheun keu ureuëng nyoe, soe mantong. Sama na peuli-peuli. Teumasok nyang peubloe-peubloe nan ulama, peubloe nan teungku, pencuri tujoh nyan. Sama, hatai meurampok dasar jih. Ha, uroe nyoe dipeugét isu seakan-akan di Aceh nyan. Ha, peukara agama. Bahkan, dipeungeut ureuëng-ureuëng teungku di dayah nyang korban politik, nyang hana geuteupeue politik, yue peuteupat agama bak teungku. Padahai hana masalah agama di Aceh. Sampai jeuet keu isu debat-debat kandidat. Peu keu kandidat bupati, peu keu kandidat gubernur nyang na di Aceh nyan. Seakan-akan nyang jeuet keu peukara masalah agama. Padahai hana peukara sapeue nyoe. Nyang peurusak agama nyan peunjajah. Dipeubeubaih, ureuëng dipeutamong Syiah keunan, dipeutamong Wahabi, dipeutamong ureuëng Ahmadiyah, dipeutamong aliran sesat, nyang peumurtad ureuëng macam-macam. Pakon jameun di Aceh hana peukara masalah agama? Karena agama di Aceh ka sempurna dan kon cuma di Aceh, seluruh donya nyoe. Sejak droe geuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, gobnyan nyan bak 10 Hijrah, khutbah geuh keuneulheueh nyan di Arab, ka geusempurnakan Islam sekalipun peucah 73 boh Islam. Hana urusan lagée ureuëng peugah meuseujid. Na meuseujid dari beusoe, dari papeuen, dari tembok, dari nyoe, dari jih. Tapi di dalam meuseujid kan hana meulanggeh peukara akidah kan. Peukara asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan hana meulanggeh kan. Jadi, peue masalah meuseujid beda tu? Kan? Memang Teungku Imum man saban mandum. Beda cit kan, kadang sana tu bajée putéh, na tu kupiah nyoe, kupiah tinggai, kupiah bulat, kupiah putéh, kupiah itam, urusan. Penting kan dua rukun khutbah hana salah bak baca. Ha, meunan cit. Pakriban cara uroe nyoe? Babah-babah teungku-teungku nyang ipeulara lé, nyang teungku Pancasila uroe nyoe. Nyang ipeulara lé sipa-i. Oh, bèk peugah-peugah rupa nanggroe, tapeutupat, oh, umat Islam lé nyang bubéréh seumayang, bubéréh nyoe, bubéréh jih. Nyan propaganda, hana jiteupeue jih. Likheun hana jiteupeue, nyan sidong klo ka bangai. Jadi lôn kalon uroe nyoe, meunang sipa-i watée dikuasai teumpat-teumpat ibadah nyang teungku-teungku Aceh nyang buta politik, politik propaganda gitu. Nyoe nyang peureulée tabuka bak bansa Aceh sehingga mamandum aneuk miet santri, mamandum aneuk miet jak sikula nyoe, bék lé tadeungoe haba-haba bangai nyang seuakan-akan, padahai haba bangai tapi peugah lé ureuëng jak sikula, haba bangai peugah lé ureuëng jak beuet. Padahai ata bangai. Nyoe payah tabuka ata nyan. Tapeugét kajian keulai, riset ikheun, penelitian. Pakriban cara lagée peugah nyoe masalah agama hana béréh di Aceh. Sedangkan 44 droe raja nyan Ahlussunnah wal Jamaah nyang menerima mamandum mazhab di Aceh. Karena Aceh nyan adalah nanggroe Islam. Islam jih tafah. Ketika negara, bukan, warga negara Aceh nyang menganut mayoritas hai 100% ureuëng Aceh nyang ka Islam, dilindungi oleh negara Islam. Pakriban ni ureuëng nyoe ka peugah hana beutôi Islam. Nyan kan propaganda sipa-i supaya geutanyoe bék taprang jih, ka tapeulupa agama. Ka tameupaké nyang sidroe peugah tudoh Wahabi. Nyan kan propaganda. Nyoe hana soe buka ata nyan. Maka dibentuklah HUDA nyan supaya nyak mudah dikontrol, dibiyue badan dayah. Nyang 182 boh dayah uroe nyoe, nyang hana lawan sipa-i. Cara taukur uroe nyoe barometer jih, beurangkasoe jih ureuëng. Beumalem geutak jih, meunyoe hana geulawan Jawa, berarti nyan bagian daripada antek penjajah. Peu keu teungku, peu keu profesor, doktor. Cara ukur jih lagée nyan. Meunyoe profesor nyoe hana dilawan Jawa, hana dilawan keuzaliman, hana dilawan sipa-i, berarti jih kon bijéh Aceh dan kon peujuang jih. Berarti jak tu'ék keunan, jak mudeb keunan, jak tu'ék saja di Aceh. Empat. Beurangkasoe jeuet. Hana piléh pareuk, peu keu teungku kon teungku, peu keu ulama kon ulama, tanyoe hana taseubut ABC. Ateueh nan hana dilawan peunjajah barô nyang geukheun ateueh nan Soekarno dan cucoe jih, berarti jih bagian daripada peunjajah. Peulom ipeugah pilkada, jak piléh, jak peukong huköm jih dan jak peukong susunan pemerintahan baru jih 5 thon tiga, jak lakée peungesahan bak bansa Aceh. Jadi, meuwoe keu su-eu atau nyang geutanyong lé Teungku Ardian bunoe. Nyan siat that kana, Teungku. Hana peue wih-wih, nyan tugaih awak kamoe luwa. Meunan lé, teutap seumangat dari sikama. Kiban Teungku Ediansyah. Jroh Yang Mulia, teurimong geunaséh beurayeuk that. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, deungon beureukat doa bansa Aceh, beureukat doa syuhada dan ureuëng-ureuëng bansa Aceh mandum beumeurdeka Aceh dari peunjajah Jawa, Pancasila, musyrikin nyan, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Uroe nyoe takalon uroe Yang Mulia mandum, peuran adat teungku-teungku Pancasila di Aceh jameun seuteulah Indonesia meurdeka, toba uroe nyoe peuran geuhnyan cukup rayeuk di Aceh uroe nyoe. Nyang peuhanco nanggroe Aceh nakeuh ureuëng-ureuëng nyan mandum. Seolah-olah kunci nanggroe nakeuh bak jaroe ureuëng nyan. Tapi lôn harab keupada geutanyoe mandum uroe nyoe, beuteuha ulée geutanyoe that seumike beuglah uroe nyoe. Supaya geutanyoe tabuka keu antena beupanyang itu beutôi lagée tabuka, Yang Mulia mandum. Di nyan uroe nyoe takalon. Nyang peuhanco Aceh pih uroe nyoe nakeuh teungku cit deungon geumé saboh isu uroe nyoe. Nyang peutama uroe ka takalon uroe ka dibuka bank syariah di Aceh. Bagi lôn lah keumajuan saboh daerah uroe nyoe teugantung dari péng nyang ditamong di Aceh dan peuputaran péng uroe nyoe di Aceh. Nyang geupeuteubiet ide lé teungku tapeugah bank syariah di Aceh, uroe nyoe tatôb bank laén mandum. Nyang ubena ureuëng kaya di Aceh, icok péng dijak keubah u luwa, meudroe nyang DPR nyang peugah huköm icok péng dijak keubah u luwa. Maka jih geutanyoe ureuëng meureuet teuk. Nyan bah uroe nyoe. Ladôm meuntah, han teuh meuntah geupeugah han teuh kafé geutanyoe. Nyan bah Yang Mulia. Di nyan di Aceh uroe nyoe takalon uroe nyoe, FDI, Foreign Direct Investment hana u Aceh, hana ureuëng mé péng u Aceh lé uroe nyoe. Nyang na péng teubiet u luwa. Di nyan takalon uroe nyoe lom. Nyan ban. Ubena antek-antek peunjajah ka di meurajalela di Aceh. Dan lôn tanyong bak Teungku Fadlun uroe nyoe. Meunoe Yang Mulia. Ubena ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka jak suaka politik u luwa nanggroe uroe nyoe dijak ngon suaka politik ateueh dipeubloe darah bansa Aceh uroe nyoe. Nyang dibloe hareuta dipeukaya droe di Aceh hana dipike lé uroe nyoe keu bansa Aceh uroe nyoe tapeumeurdeka Aceh. Kiban hareuta-hareuta nyang ka dibloe nyan na seupakat baroe tarampai mandum singoh kan, tacok keu aset bansa Aceh mandum. Nyan ban, apabila peureulée awaknyan tablacklist bék jih diwoe lé u Aceh. Meunoe keumeunteue Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, izin host ya, lôn jaweueb langsung. Lanjut, lanjut, Bang. Lanjut, Bang. Jadi, ulôn meunoe, lôn jaweueb bék ateueh nan keulompok ataupun ateueh nan pribadi, tapi nyoe tapeugöt ju ateueh nan negara. Ha, lôn pernah lôn cerita, kira-kira 3 buleuen nyang ka leupah, bak TikTok lagée nyoe cit. Meunyoe ikheun lam bahasa Inggréh, nasionalisme ikheun. Bahasa Arab geukheun perai. Perai harta rampasan perang. Leubeh jeulaih jih neubaca bak surat An-Nur ayat 50. Watée geupeurintah lé Allah bak Nabi Muhammad watée meunang Perang Badar. Ketika perang Badar nyan meunang, geupeutreun bék salah saboh surah nyang geukheun surah Al-Fath, surat kemenangan. Bék lôn jak uraikan ata nyan, treuk pike lôn ka teungku ka lheueh cok. Beulheueh tapeugah politik, ka tairaun geutanyoe mandum, ka lagée su Firaun lôn kan, bék lagée nyan. Bék sombong. Ha, tanyoe pih hana bangai-bangai that na tajak beuet cit. Maka lôn meutanyong sigoe bak Teungku Pancasila, beuji keunoe sigoe meutanyong. Soe yue boh nan UDA? Soe yue? Soe yue boh nan MPU, soe yue boh nan MUNA, soe yue? Meunyoe kon Jawa yue, berarti tunduk dan patuh keu Jawa awaknyan kan? Oke. Dalam konteks negara nyang ka maju, lheueh takalon Eropa Uni. Di dalam Eropa Uni nyan na nanggroe tuha, teumasok Inggréh, Perancis, Belanda, Belgia, awak ikheun deh Belgium, Luxembourg, Switzerland, peu kheueh nanggroe nyan miyueb nyan lom, macam-macam nanggroe di deh. Ka, na Scotland, Ireland, North Ireland, macam-macam. Jadi dalam konteks nyang geukheun bernegara, dan teupeue lé peue arti tujuan bernegara. Sabab di dalam Al-Quran keudroe hana Indonesia, hana Aceh, hana Amerika dan hana Belanda. Bahkan ka timoh nanggroe-nanggroe uroe ka 257 boh nanggroe. Nyan nyoe kheun lôn secara emosional, nyan keangkuhan manusia. Dipeusaboh droe ipeuna Malaya. Walaupun ijih hana imuprang, ijok lé Inggréh, hadiah Inggréh. Ibeudôh Soekarno ijih dalam siklab-siklab, ipeugadôh suku bangsa Aceh, ipeugadôh Batak, ipeugadôh Jawa, ipeugadôh Sunda, ipeugadôh droe-droe lé. Iboh nan Indonesia. Nanggroe baru, dasar wilayah jih beukah jajahan Belanda. Padahai hana sah, tapi ka ipeusah, ngon peue ipeusah, ngon beudé. Ipeuna teuntra, beurji ikheun phon BKR, Badan Keamanan Rakyat. Oleh TKR berubah menjadi TNI. 5 Oktober 1945 lahirlah TNI. Walaupun berubah-berubah dari TNI jeuet keu ABRI, ABRI Ahmad ka berubah-ubah ka TNI balek. Baik-baik tapeutupat nyoe. Jadi nyang lôn jak peutrôh bak droeneuh, keutika singoh Aceh teudong keulayi nanggroe Aceh, arti jih na pengakuan internasional terhadap pemerintah negara Islam Aceh. Sabab negara Aceh mantong lagèe sot. Pakon lôn peugah meunan, nanggroe Aceh mantong lagèe sot. Teumpat jih mantong lagèe sot, hana minah mantong bak ujong Pulo Sumatera jih. Paléng meuisu bacut meugeusé karena gravitasi bumi bergerak antara 2 derajat lintang utara dan 2 derajat lintang selatan. Terjadi perubahan dunia akibat gravitasi bumi yang dikontrol oleh mata uroe sebagai, bumoe nyoe sebagai planet mata uroe. Mata uroe menjadi tata surya. Belok peurunoe hukum geografi baru nurun. Ka, singkat cerita, ketika singoh ka teudong Aceh nyan, tateupeue dari contoh Islam geuyue lé Allah, pakiban tabagi harta peura'i berdasarkan surat An-Nur ayat 50 dan berdasarkan surat Al-Fath nyang ka lheueh geupeujak lé Nabi. Pakiban cara tabagi harta keu teuntra geutanyoe nyang ka habéh umu, tinggai aneuk yatim, tinggai inong jih janda prang, seumeuntara jih hana meutanoh. Ka hana mungken tapeuéh meulasah use lé Teungku Keuchik atawa Teungku Imum. Tapeuéh di meuseujid use lé Teungku Bileue. Mandum rata lubeueng di Aceh nyan ka na pok. Malah nyang keureuja saban ngon peunjajah ka kaya raya ureueng. Na tanoh meu-200 hektar sapo, na sawét meu-500 hektar sapo. Meunyoe lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn po beuh, ben deungoe haba lôn, nyoe lôn po lôn. Berdasarkan surat Al-Maidah, surat An-Nur ayat 50 nyan. Tapi pakon lôn peugah lôn po, ka lôn keujadian, arti jih mantong misi visi keuh. Mission and vision. Ka, harôh tapeugöt nasionalisme, nasionalisasi keuh. Harôh tapeugöt harta peura'i negara. Mamandum warga negara Aceh, meunyoe rumoh limong boh saboh ata jih. Peuet boh treuk ata nanggroe. Ka tacok keu nanggroe. Meunyoe moto 10 boh, sikureueng ata nanggroe saboh ata jih. Empat. Tujuan jih keupeue? Supaya nyak na keadilan dan pemerataan hak negara. Meunyoe PTP 1, PTP 2, PTP 3, nyan ata sipa-i, mamandum ata negara Aceh singoh. Menjadi milik negara. Harta rampasan perang. So, di laut, na Pelindo 1, Pelindo 2, mamandum ata Aceh. Di udara, na Angkasa Pura 1, Angkasa Pura 2, mamandum ata nanggroe. Lat bata kayèe batèe mamandum kan tu dimiliki oleh nanggroe. Sedangkan warga negara Aceh nyang bunoe, padum boh na tanoh jih. Ha, tanyoe nyan payah tahôi lé 250 droe ulama Aceh. Kon ulama sipa-i beuh, ulama sipa-i tapeuduek bak sagon treuk. Iji na teumpat droe, man tayue peulara manoe treuk. Ha. Ulama Aceh geuduek ateueh nan mufti negara ataupun malikul adil dan seterusjih, peue keu ateueh nan kadi negara. Geuduek inan 250 droe geuhitong lé tanoh blang, padum ribèe hektar, padum juta hektar, tanoh produktif, tanoh uteuen, tanoh nyoe mamandum, nyan eunteuk tabi keu bansa Aceh. Berdasarkan peue tabi? Sertifikat negara dijamin oleh negara 5 hektar sapo per jiwa. Tapi hana geupeubloe, menjadi modal dasar gobnyan geumudép. Dijamin oleh negara dengan dasar modal. Ketika nanggroe ka berjalan, ka, eunteuk hak teuntra fisabilillah bunoe nyan dijamin oleh negara tujoh keuturonan seterusjih jih hana lé nyang ka keureuja. Ijak u haji pre, mamandum bansa Aceh pre, karena tanyoe negara kaya. Hah? Jak u haji nyan hana lé jak preh meuthon-thon geutanyoe, jeuet tapeugah hubungan ngon bilateral ngon Saudi Arabia nyan. Beujeuet tajak pajan galak geutanyoe. Arti jih bak buleuen haji, padum takirém mantong jeuet. Tanyoe pih hana lé peunduduek tanyoe kan. Meunan keuh. Jadi soe nyang teuntang ata taboh nyan tinggai tayue piléh. U balek bumi atau u Pulo Jawa keudeh. Nampak? Balikpapan maksud lôn. Jadi pakon tapeugah ata nyoe? Pakon tapeugah ata nyoe? Tujuan jih, hana mungkin warga negara Aceh nyan akan na kemakmuran ketika hana keadilan. Ketika ka na keadilan akan lahé kemakmuran. And peace justice itu. Keempat. Jadi, peue lom awak nyang jak ateueh nan meunoe ijak ateueh nan darah bansa Aceh, kali libloe tanoh i lampôh sawét seukian hektar, mandum cok keu nanggroe. Keempat. Soe peugah hana adé? Meunyoe hai tem bèk tinggai Aceh. Ciwi. Malah meusoe-soe mantong nyang seutôt Penjajah baroe jih tabi peraturan negara. Ha? Ka tinggai ka piléh ka. Na sanksi, lôn hana peugah nyoe. Nyoe secret negara, rahasia negara. Sabab pengkhianat nyoe han jih jih, sesuka hati jih, karena jih dipeubloe darah dan dipeubloe nyawöng, dibela penjajah. Ilôn hana lôn peugah nyoe, nyoe kode etik negara. Meunyoe insya Allah meunyoe na umu lôn. Nyan pih meunyoe kon lôn pemimpin, tapeugah bak pemimpin tanyoe Aceh, tapeutamong ide-ide geutanyoe. Supaya nyak na kemakmuran berdasarkan keadilan. Maka nyang geukheun saboh huköm, huköm nyang gét adalah harôh na rasa keadilan. Maka ikheun equality before the law, ya, persamaan hak di dalam huköm nyan berdasarkan keadilan huköm. Huköm nyan hana jeuet tapeugah na gét meunyoe apabila hana keadilan huköm. Huköm nyan tapeugah berdasarkan keputusan ulama. Ulama di Aceh nyang 250 droe nyan geukeureuja paleng kureueng nyan 6 buleuen atau sithon, baru jeuet tapeuteupat nyan. Raja Aceh jameun teumasok Iskandar Muda hana geucok keuputusan meunyoe hana, hana geucok keuputusan raja meunyoe hana geutanyong persetujuan ulama. Pakiban cara geucok keuputusan sabab na nanggroe Islam yang memiliki sistem keadilan berdasarkan perintah Allah. Mumat ngon huköm Quran, ayat 50 bunoe, ayat An-Nur, ngon surah Al-Fath. Na jeulaih Teungku Ediansyah? Meunan nilai, tetap semangat dan istiqamah. Kiban Teungku Ediansyah, ka jeulaih? Ka beureh, ka beureh, cocok that, kru seumangat, merdeka, merdeka nanggroe Aceh. Amin. Oh, tinggai. Oma, pakon ka teuiem, oh? Jadi kan, luar biasa ulôn droeneuh, baik pendengar atau nyang na di dalam room. Nyoe keuh meunoe, meunyoe perjalanan almarhum Wali jroh geujak buet, bermakna nyoe keuh nyang dikheun hilang satu tumbuh seribu. Nyan neukalon. Bak tapike lé tanyoe sang-sang keu ka seuleusai baroesa. Óh ipeugét, ipeumumat jaroe lé awak kafé dih. Ya kan? Tetapi pada takalon sama-sama, malah meutamah lom penerus perjuangan Aceh Merdeka. Sangat luar biasa. Salut that lôn. Nyoe keuh nyang dikheun hilang satu tumbuh seribu. Nyoe keuh luar biasa. Seumangat that lôn kalon keupada rakan-rakan mandum. Sangat luar biasa.